Oke guys, kembali lagi bertemu dengan gue Valentino Tirayona, dan di video kali ini gue akan bagiin tutorial bagaimana caranya kita menggunakan sound effect ketika kita sedang live streaming, Zoom meeting, WhatsApp call, ataupun aplikasi-aplikasi audio apapun yang kita gunakan di PC ataupun laptop kita. Kenapa gue bagiin tutorial ini? Karena ada beberapa orang yang bertanya di Instagram, Bang, bagaimana caranya kita menggunakan sound effect ketika kita sedang live streaming seperti profesional streamer yang lainnya. Nah, memang ada alatnya. Salah satu contoh alatnya yaitu Soundcard V8. Dia ada beberapa sound effect yang bisa digunakan. Tapi di aplikasi ini kita menggunakannya ada banyak juga sound effect. Nah, sekarang kita akan langsung saja masuk tutorialnya. Kira-kira bagaimana? Yops, kita akan melihat langsung. Nah, yang pertama kita harus mendownload aplikasinya, yaitu namanya iMyPhone Magic Mic. Nah, caranya kita cukup mudah. Kita masuk ke Google Chrome dan kita search keywordnya seperti ini, download myPhone Magic. Tentunya untuk yang Windows ya. Nah, di sini kalau kalian lihat ini linknya yang harus kita lihat ya, yang Vivine dan seterusnya. Seperti ini, jangan pilih yang lain. Seperti ini, kita tinggal pencet aja dan try it free. Nah, dia guys, sekedar pemberitahuan for your information. Aplikasi ini ada dua pilihan, ada yang free, ada yang berbayar. Tentunya kalau kita menggunakan fitur profesional kita harus membayar, yaitu keunggulannya kita mendapatkan ada banyak sekali sound effect. Nah, di sini kan ditulis 100 lebih sound effect, filter real time, baru ada 300 voice effect, ada 150 voice memes dan lain sebagainya. Itu keunggulannya untuk kita berbayar. Tapi untuk fitur free-nya juga dia ada beberapa pilihan juga sih. Ya, kita masih bisa menggunakan fitur free-nya. Oke, setelah kita download kita tinggal install dan next saja. Nah, aplikasinya seperti ini, My Vivine Magic Mic. Oke, setelah itu selesai, kita buka aplikasinya terlebih dahulu. Nah, di sini guys, kalau kita melihat ada beberapa pilihan-pilihan di sini. Ini dia seperti ini, beberapa pilihannya. Kita tinggal memilih. Nah, untuk di pertama kali ketika kita mendownload aplikasi ini dan menggunakan aplikasi ini, kita akan diperhadapkan dengan pilihan untuk memilih inputan audio ataupun outputan audio yang akan kita gunakan. Tentunya kalau kita udah ngerti input dan outputnya itu cukup mudah. Kalau ini kan gua pakai di input mikrofon USB PNP audio, yaitu mic ini guys. Nah, outputnya gue pakai soundbar yang ada di PC gue seperti ini. Jadi cukup mudah seperti itu. Nah, kira-kira nanti kita akan mencoba bagaimana caranya. Nah, sekedar pemberitahuan juga buat kalian, kalau kalian mau menggunakan aplikasi ini, aplikasi ini noise-nya cukup banyak guys. Jadi usahain gunakanlah seminimalisir noise-nya. Maksudnya menggunakan mikrofon yang itulah, yang minim noise, karena ya noise-nya cukup banyak di sini. Oke, sekarang kita akan masuk ke tutorialnya bagaimana di OBS Studio. Oke, sekarang kita buka langsung saja OBS-nya. Nah, ini dia di OBS-nya. Seperti biasa caranya cukup mudah guys. Kita tinggal masuk ke pilihan plus di sini dan ke aplikasi audio input capture. Bisa juga sih di aplikasi audio capture, tapi gua saranin pakai ini aja dulu karena ini masih beta ya. Kita nggak tahu, mungkin ada bug-bugnya yang belum di fix, jadi better kita pakai audio input capture. Nah, ini karena gua udah pakai audio input capture, tapi inputnya pakai yang mikrofon ini. Misalkan kita udah pilihkan audio input capture, kita oke. Nah, nanti akan ada di pilihan seperti ini. Kita tinggal pilih device-nya. Kita pilih yang ini guys, Voice Changer Virtual Audio Device, VDM dalam kurung. Oke, dan kita tinggal oke saja seperti ini. Oke, kita oke. Nah, karena seperti yang gue katakan tadi, aplikasi ini rawan noise-nya, alangkah baiknya kita menggunakan mikrofon yang mereduce noise, minim noise-nya. Tapi bisa juga kita menggunakan reduce noise daripada OBS-nya, walaupun nggak maksimal sih. Kita pakai di sini, kita klik di audio input capture, kita ke filter, kita ke plus, dan kita ke noise suppression. Nah, karena gua pakai yang RN noise. Nah, buat kalian yang menggunakan Nvidia seri terbaru, ya gua saranin pakai yang seri Nvidia itu aja. Karena kenapa? Itu lebih worth it, itu lebih baik
untuk menggunakan itu. Dan ya karena gua nggak pakai Nvidia, gua pakai ini aja, RN Noise. Oke, sekarang kita udah pakai yang ini guys, mikrofon voice changer virtual. Kita akan mencoba aplikasinya. Kita buka aplikasinya. Nah ini dia, kalau kalian lihat, gue sedikit jelasin dulu di sini. Di sini ada beberapa, kalau kalian lihat di sini hanya ada biru, beberapa pilihan biru-biru seperti ini. Ini artinya free guys, ini free. Kalau free. Nah kalau yang berbayar ini yang orange, yang ada orange ini. Ini yang berbayar, yang gelap-gelap ini orange. Tapi yang ini terang-terang semua ini free. Ini free. Nah yang ini yang ada biru mudanya terus ada gambar kayak timer, ini dikasih free hanya untuk uji coba saja. Nah jam uji cobanya seperti ini. Jadi setiap harinya kita bisa uji coba seperti ini. Ada 23 jam, 33 menit dan seterusnya. Nah setelah itu di sini ada yang namanya add keybind. Nah ini untuk mengatur kita keywordnya. Misalkan kan kita taruh sini F contoh, kita tinggal pencet F, dia akan otomatis terpilih apa yang udah kita atur. Contohnya di sini. Nah sekarang kita akan coba aplikasinya. Di sini kalau kita lihat ada minion, kita coba minionnya ya guys. Ini cek minion, cek ini suara minion, semoga kalian boleh mendengarnya. Jika cek suara minion, nah kita ke Batman band, kita pencet, ini ada F, kita pencet F aja. Ini suara Batman, ini satu dua, ini kita cek satu dua, cek satu dua, dan kita bisa memilih apapun yang selama telepon kita pilih adalah masih tahu kan terpilih Oke. Nah setelah itu gua jelasin di sini. Setelah itu di sini bagian kiri ada yang namanya soundbar. Soundbar ini penggunaan efeknya. Contohnya seperti ini guys. Gue pencet yang Batman ya. Lagi kedengaran nggak? Gue pencet Batman. Nah kira-kira seperti itu. Sekarang ke derp. Sekarang ke drum. Heavenly Music. Dan lain sebagainya. Pokoknya kita bisa saja mencoba seperti ini. Ada juga voice meme di sini untuk meme-memnya. Mirip soundbar ini tapi dia lebih ke meme-memnya, misalkan bye kan. Bye bye. Atau hey boys. Hey boys, what's going on? Ya pokoknya seperti itu, kita langsung saja mencobanya. Nah setelah itu di pilihan selanjutnya ada voice studio. Nah voice studio ini untuk apa? Kita untuk kayak mastering lah, kita mau aturkan EQ-nya, chorusnya, ataupun distorsinya, delay-nya, reverb, equalizer-nya dan lain sebagainya. Kita bisa atur di sini, tapi gua nggak atur. Setelah itu ke setting. Nah di setting ada pilihan untuk input dan outputnya. Ada keybind ini untuk atur keywordnya. Oke, ini keywordnya. Sound library ini sound bawaan ya, kita langsung saja skip saja di sini. Ini sound bawaan, kita bisa download gratis, nggak semua sih gratis, kita bisa pilih saja di sini. Ini more sound, ada begitu banyak tapi nggak semua gratis. Toolbox ya, ini dia toolboxnya kalau kita mau berbayar dan lain sebagainya. Oke, dan kira-kira cuma seperti itu aja. Kalau kita mau menggunakan di Zoom ataupun di WhatsApp audio dan lain sebagainya, aplikasi apapun itu, caranya cukup mudah guys. Kita tinggal seperti tadi aja. Kita tinggal kita tinggal pilih aja yang di sini untuk device inputnya, kita tinggal pilih di sini. Mikrofon, audio dan seterusnya. Oke. Kurang lebih sampai di sini video kali ini. Semoga video ini boleh bermanfaat buat kalian semua, dan biarlah kalian bantu juga saya biar saya semangat bikin video lagi ya, minimal seminggu sekali gua upload video. Oke, gua Valentino Tiraya pamit undur. See you and God bless you guys. Yups.